Hello everyone. Today's raw video I bring you to the kitchen. วันนี้พามาในครัวนะฮะ I wanna ask you one question. มีคำถามนึงที่อยากจะถาม I place my washing machine in my kitchen. What about yours? In your case, do you install or place your washing machine in a kitchen or somewhere else in the house? ปกติแล้วเนี่ยคุณน่ะติดตั้งเครื่องซักผ้าในที่อยู่ในบ้านน่ะที่ในครัวหรือที่อื่น yeah อยากรู้เหมือนกันว่าการที่ตั้งอย่างเงี้ยมันปกติว่าปกติแล้ว I just want to know whether usually people will just place their washing machine in the house in which part in the house in the kitchen or some specific place. Yeah. So today these are my dirty clothes. Dirty clothes ก็คือเป็นเสื้อผ้าที่สกปรกคำว่าเสื้อผ้าคือ clothes จะต้องเติม s เสมอนะเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันมีหลายชิ้นด้วยตัวของมันเอง so I just want to do laundry today do laundry ก็คือจะทำความสะอาดผ้าคือหมายถึงว่าซักผ้าตากผ้ารีดผ้าคือทุกอย่างตั้งแต่สกปรกจนกลับมาสะอาดเหมือนเดิมเราเรียกทั้งกระบวนการว่า laundry Okay, so that's it. What I want to share today as a raw video today. Today is Wednesday, the 4th August 2021, and I'll see you in the next video. Bye. Take care. Be safe. Stay safe from COVID-19.